maiyafuar córom zagar maze nizor córom zaga diyé, hoddúr diyé dé, ói súnnot goráiyore ziyán ekkán lali ekkán táke bana héddur diyé diya. Cáhawot nuaiyé. Cáhawot nuaiyé maiyafuar córom zagar maze, ibáre Arabir maze, Urdur maze hócfa buli hoó. E súnnot goráiyore zekkán niki morotfuaindóttu muúntu zekkán niki gusto loiyóre samsára ziyán niki zaga táke, matáinna, e matáinna yían dózi suarir moto ziyán asé yían dózi maiyafuar córom zagar maze giyé goi dé óile, tuáñttu maiyafua morotfuattú cáhawot ailé aiyók goi, nuailé nuaiyók goi, gusól fóros ói zaibou. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarok wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor murubbi ólor dua, aró zeto gurubot, zeto mojlisor maze añár boyan foóñser, añí gunagaror lai dua gorór, onorár dua loiyóre añí aram así, onorá biyák aram asó buli acá gorír, aram táibolla hás gorí dua gorír. Aziya onorár sámne eggúa 14 farar eggúa añí ayat telawot goijjí. E ayator maze Allah tabarok wa taala formaiyé dé, aam manúic ólore hoódde, Allaye hókum gorédde, "فاسألوا أهل الذكر", tuáñra sual goró ahale zikir, ahale elom ókkolóttun. Zará ahale elom asé, ulama ól asé, dinor sóhi ulama ól asé, ítarattú tuáñra sual goró. Masail ókkol zani lo, nozanó de, "إن كنتم لا تعلمون", zodi tuáñra nozanó de óile. Etolla ze masala nozane, íinoré córom torom eddíkka rakíyore zani loón, yián óilde fottí ek musolman maiyafuain morotfuaindor uore zoruri, foroz. Ei hísabe hás gorí dini masail ókkolore zani loiyore amol gorit faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Hér bútore aziya hoyekkán kimoti masail zin añárattú zananán zoruri. Endilla kissú masail Adabe Mubasharot 71 lombor fistár maze leikké, añí onorár sámne e masalagín boyan gorír. Ek lomboror maze zaiyore nize zibá biya goijjé, biya goijjé de maiyafua komsin umor, hom umor maiyafua, zibáye zorurot fura goillé tahámmul gorí nofaribó, bordac gorí nofaribó. Yáto eén uggúa maiyafua, ze maiyafuattú biyaram óiye, jema goré de óile, zorurot fura goré de óile maiyafualla nuksan óibo. Hé surotor maze zorurot fura gorón yián jayes nái. Ek lomboror maze maiyafua cóñço, zibáye zorurot fura goillé bordac gorí nofaribó, íballoi zorurot fura gorón jayes nái. Dui lomboror maze zaiyore nizor górwali ocúk ói giyé goi, zorurot fura goillé íballa nuksan ór. E tuáñdiyó nizor górwalilloi zorurot fura gorón yián najayes. Al-Barika Sharhut Tarika hoó eggúa kitab, ói kitabor maze masala yiánoré leikké. Etolla añárar bútore beci beci báiyain ókkol así, nizor górwali biyaraimma niyaraimma kessú nosaiyore, nizottú mone hoilé zorurot fura gorí félai de endilla. Kiyá masala nozaní de. Ei hísabe añára masala yiánoré yad rakíyum. Nizor maa boin ókkol biyaram óiye de óile górwali ókkol, ítarare añára duk nodiyum, toklif nodiyum. Dui lombor masala, honó uggúa maiyafuattú ocúk óiye, zorurot fura goillé íballa honó nuksan noór. Olekin gusól goillé nuksan óibo maiyafualla. Zorurot fura goillé nuksan noór, kintu dhaktore mana goijjé maiyafuare gusól nogoríballá. Hé ettómmaze ki goríbo? Hóde ettómmaze zorurot fura gorí faribó, maiyafuaye gusólor zagammaze toyammum goríbo. Zorurot fura goríle gusól foros ódde noné, gusól foros óile gusól de íba gorí nofarer biyaram óiye de yíanollá. éttor maidde gusolor zagar maidde toyemmum goríbou. Yián dui lombóror mosala. Tin lombóror mosala óilde, maiyafua morotfua zorurot fura gorédde ottór maidde morotfuaye uggúa begana maiyafuar ikká diyan raikké, eçé zorurot fura gorér, héyal diyan raikké dé rastar maidde uggúa maiyafua dekkíle bicí cúndor, íbar ikká héyal diyan raikké. Yáto Facebook, YouTube or maidde uggúa cúndor maiyafua deikké, híbar ikká héyal diyan rakíyoré górwai loi zorurot fura gorér. Hóde endilla goré dé óile yián sókto guná, yiáno ek kisimor zenar bútore endilla gorón. Zin añárar bútore bicí bicí báiyain ókkole endilla gorédde tákibou, ei hísabe kitab or maidde lekér. Endilla maiyafuaye cóhalló zorurot fura gorér, maiyafuaye héyal diyan raikké dé uggúa ajonobi maiya morotfuar ikká, begana uggúa morotfua Facebook, YouTube ot deikké, rastar maidde deikké, héyal diyan raikké dé maiyafuaye aññí morotfua híballó zorurot fura gorí dé hoiyóre diyan híbar ikká goijjé. Etóile yiáno sókto guná, yiáno ekkán najayez hamor bútore, sáñte sáñte yián ekkán zenar ek kisimor bútore, íbare hóde zenaye kolbi, yián najayez. Allah añáráre hás gorí e kisimor guná hamottú basait faribálla toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Sair lombor mosala óilde, zorurot fura goríbálla eén ekkán zagar dorkar, ze zagagánor maidde dusára honó maiyafuain morotfuain, somojdar maiyafuain morotfuain, endilla gura maiyafuain morotfuain, endilla burá maiyafuain morotfuain rum íbar maidde no táa foribóu. Ziyór maidde zorurot fura gorér, ziyór maidde zorurot fura gorór, maiya hé rum híbar maidde, yáto rum híbar maidde aái faribálla endilla rasta no táka foribóu dé, ziyánor maidde aitó sailé ait fare. Endilla honó rasta no táa foribóu, héndilla rum híbar maidde honó maiyafuain morotfuain, somojdar maiyafuain morotfuain no táa foribóu. Yahá tok ke baáz ulama ókkole eddúr dé lekédde, nasamoj bacca. Nasamoj bacca hoilé dóro tuáñttú uggúa fua asé, 2 bosóijja dud hár. Endilla uggúa fua asé dé óile, híbar muúntu zorurot fura no goijjó. Hóde kiyá? Hóde óito fuaite ín beggún dekér, ót far, tuáñráre hoói no faredde. Ót fai ene ziya. Kintu añárar bútore bicí manúic tákibou dé, héndilla gura fua, dud há de fua uggúa asé, tam asé, ítar muúntu zorurot fura gorí féledde héndilla yó tákibou, kiyá mosala no zane dé. Etóle fua íba ehón ín beggún tosubir gorér, fotú gorér ín beggún kolobor maidde, hoói no faredde. Ót fai ene ziya. Héndilla honókiye gúm giyé rumor maidde, dóro tuáñr uggúa fua 3 bosóijja, 4 bosóijja gúm giyé, hóde yían maidde tuñí zorurot fura no goijjó. Kiyá? Tuáñrar dine yíanottú sór bosór dilor maidde bari háibo dé fua íba, añárar zorurot fura goijjá no óibar age age tam faibo falla, én hoi ekkán tuáñrar dilor maidde bari háibo. Híanor kolobor maidde híanor dhor tákile, étulor maidde zeddúr niki zorurot fura goríle zekkán niki ki hóde itminan hásel ó, itminan yían hásel no óibo. Hétoile sair lombóror mosala óilde, zorurot fura gorí diba uggúa mahfuz rum ówa foribó, e rumor maidde honíkka no táiya foribó. Zorurot fura goijjá fán cómoi íbar bútore honíkka aitó sailé aiyó no fare dé, endilla rum ówa foribó. Sáñte sáñte rum íbar maidde gura fuain ókkol gúm zai táikke dé, yáto boói táikke dé, endilla yó no ówa foribó. E mosala gán ó Madhol jild lombor 2, sófa nombor 188 or maidde leikké, Adabe Mubacarator maidde yó mosala yíanoré leikké. Fañs lombor mosala. Zendilla niki mor maiyafua gusól óile, endilla nefas óile, bacca óde ottór maidde suhubot gorón, zorurot fura gorón najayez. Hóde endilla maiyafuar uore zoruri dé, maiyafua gusól óde, macík óde októ íbat, bacca óiyore hunjare óde októ íbar maidde morotfuare zorurot fura goittó no doón, yían maiyafuar uore lazem. Maiyafuar uore zoruri. Endilla no cóuharor hotá mana foribó. Hén ziyán niki Kuran hádisor maidde asé mana foribó, mani zeçé eçé mana foribó dé no. Mana fore de hodún zaga asé, éçe mana fore de. Kuran hádisor maidde mana goijjé, maiyafuain macík óile cóhar loi zorurot furan nogoríballa morotfuaré mana goijjé, maiyafuaré mana goijjé. Héttor maidde zodi cóhare zorurot fura goríballa hoódde óile, Ettolla cóharor hotá yían manonor zorurot nái. Kiyá? Ettór maidde Allar hotá mana foribó de, cóharor hotá mana foribó de noó. Ettolla morotfuaré juab di féla foribó de, macíkor obostár maidde, macíkor halotor maidde, gusolor halotor maidde zorurot fura gorón Kuran hádisor maidde najayes hoiyé, 2 fara 14 fíctar maidde Allaye Kuranor ayat nazil goijjé najayes de yían hoiyé, ei hísafe aññí tuáñr hotá mani nofaijjúm. En hoiyóre morotfuaré juab di féla foribó. Héndilla hún jari bonuwa foijjonto, bacca óiyoré hún jari bonuwa foijjonto morotfuar loiyóre zorurot fura goittó saádde óile maiyafuaye, morotfuaye fura goittó saádde óile maiyafuattún mouka nodiya foribó, yían maiyafuar uore lazem. Hotá fainno diya. Do zendilla maiyafuaye cóharóre mouka dedde óile, cóharóre gusolor obostát endilla bacca óiyoré cómot zibá asé, hún jari odosto íbar maidde mouka dedde óile, zeilla niki morotfualla najayes, endilla mouka diyé de maiyafua íba yó de háramor maidde bazibó, najayesor maidde bazi zabogói. Maiyafua morotfua duní zone kobira guná goijjé fán óibo. Ei hísafe maiyafualla bóli lazem, ettór maidde cóharóre mouka nodon, cóharóre zorurot fura goittó nodon, illa nodedde óile íbaré gunágar hoó nozaibó. Íbaye Allar order mainné de, cóharor order manattún aró Allar order manon zoruri bicí. Hotá fainno diya. Aró uggúa endilla mesal fúno, zuhuror azan diyé, azan diyére adá gónta ói giyé goi, zuhuror cómot zaibar okto óiye, zuhuror okto fúrai zaibar okto óiye, aijjó maiyafuaye zuhuror nomás noforé, uzu gorér. Yáto uzu goríballa sar, morotfuaye de hoódde óile tui nomás ehón noforis, fore foris. Koza ói zaile zoggói, en hoódde óile yían manon zorurot nái. Allaye ziyán nomásor októr uore ada goríballa hoiyé, koza nogoittó hoiyé, e mutabek ada gorá foribó. Ettolla cóharor hotá nomaniyóre októr uore nomás foredde yíanor maidde maiyafua íbaré naforman, biyadob, hóraf hoó nozaibó. Tóile yíano zanannan dorkar. 6 lombor masala. Hóde maiyafua uggúa háiz óiye dé óile maiyafuar uore wajib dé, zoruri dé, cóharóre hoói don. Honnán, aññí gusól óiyi, en hoiyére cóharóre hoói don. Cóharóre hoói dedde óile cóhare e tammadde maiyafualloi zorurot fura nogoríbo. Dozi maiyafuaye cóharóre hoói node dé óile maiyafua híba gunágar óibo. Maiyafua híba gunágar óibo. E hotágan Adabe Mubacarator maidde 71 lombor fisthár maidde mosala yíano leikké. Ei hísafe maiyafua uggúa gusól óde óile íbattú cóharóre zanai diya foribó, aññí gusól óiyi, one añálloi zorurot fura gorí nofaribá etodin foijjonto. En hoiyére zanai diya foribó. Córmaiyóre, fissáb kúalaiyóre zanai nodedde óile, cóhare zodi zorurot fura gorí féledde óile, ettór maidde maiyafua morotfua duní zon gunágar óibo, éçe maiyafua dhabol gunágar óibo. Kiyá? Íbaye cóharóre gunát bazáiye dé bola zuri. Cóharóre hoitó bóli cóhare zorurot fura nogoittó. 7 lombor masala óilde, bou edde zamair dormiyanor maidde honó forda nái. Maiyafuar théngor sul dóra, maiyafuar matár sul dóra théngor nok foijjonto. Maiyafuar matár sul dóra théngor nok foijjonto cóhare soónnan jayes. Endilla dóronnano jayes. Héndilla morotfua, maiyafuaiyó morotfuar matár sul dóra théngor nok foijjonto dóronnan, soónnan jayes. Cáhawotor sáñte óile óggoi, cáhawotor erada óile óggoi, cáhawotor erada sára óile óggoi. Masala yián Bodair maidde yó leikké, jild 5, sófar nombor 119 maidde. Hétolla húlasa, maiyafua morotfua ekzon ekzonor gaa matár sul dóra théngor nok foijjonto saáit faribó, yián jayes. Ólekin bezorurot córom zaga nosoón, yián óilde behétor bála. Kiyá? Yar age hoóilam, ammazan Aicá roziyallahu taala anha formaiyé dé, Mickat Sani ma hádis íba asé, Huzure pak sallallahu alaihi wasallam duniyattu entekal ói giyé goi de, ítara ekzonor córom zagare ekzone no saá moot foijjonto. Hotát fainiya? Etollá íba Mishkat Sanir maddé yó asé, Adabus Salihin ói kitabor maddé yó asé. Etollá bezorurot no saibó, yián hélafe aula, nafosón. Endilla soónnan, ekzonor córom zaga ekzone soónnan, olekin soónnan ki asé, jaiyes ó asé. Yián ekkán masala. Sáñte sáñte yiáno yad raká foribó de, zorurot fura goribar cómot de kuare dini zone hoorore kúli no felon, zeddúr zorurot kúlon, kúli, zorurot fura goitte zeddúr hoor kúlon, zorurot heddúr kúlibo, zorurotor baáre no kúlibo, yiáno behétor bálar bútore. Yar fore zaiyóre arekkán masala óilde, 7 lombor mazé falla masala yián, hójor mazé giyé de óile maiyafua morotfua. Maiyafua morotfua hójor mazé giyé, ere hójor mazé endilla rum ókkol asé, rum ókkol ere sira sira goríyore, endilla tai horan gorí endilla rum ókkol goré ya. Toi etollá hójor mazé zaiyóre hójor cómoi íba fura foijjonto bou zamai dini zon hójor mazé giyé de óile, hójor mazé, hójor mousum, cómo, muddot fura foijjonto maiyafua morotfua ekzone ekzon loi zorurot fura gorí no faribó, yián jaiyes nái. Maiyafua morotfua hójor mazé giyé de óile bou zamai hójor muddot fura foijjonto, hójottu baáir ówa foijjonto maiyafua morotfua zorurot fura gorónnan najaiyes. Arekkán masala óilde, zorurot fura gorónor fore maiyafua morotfualla ektiyar asé, fecáb tecáb goríyore, uzu goríyore gúm zaile gúm zouk, gusól gorí gúm zaile gúm zouk. Olekin gusól goríyore gúm zon afzol, en lekér. Zadul Muad, jildor lombor 3, sófar lombor 150 or mazé lekér de, zorurot fura gorí baade fecáb tecáb goríyore, uzu goríyore gúm zon jaiyes, ekkuare gusól gorí gúm zon jaiyes. Ektiyar asé maiyafua morotfualla. Olekin gusól goríyore fak óiyore gúm zon, hóde yián óilde afzol. Hotá faiyó né de? Arekkán masala óilde, zorurot fura goríbar cómot de nizor átor mazé de zi Allahu, Allahu leikká de zi anthi asé de óile, oñçi asé de óile, e oñçi ware kúli felon. Zorurot fura goríbar cómot de tuáñttú uggwá oñçi asé, oñçir mazé Allahu leikká asé. E oñçi ware kúli felon, hóde yiáno ekkán masalar bútore. Etollá onorar hañsé aziya ancto nowan 10 foijjonto masala boyan goijjí. Etollá iín din bodin añárattú lagedde ere bútore. E masala gínore yad rakít faribálla Allah onorare toufik dan gorouk. Allah añí onorare iín yad rakíyore amol gorit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Zaiyóre arekkán gusólor masala. Maiyafua morotfua dunó zone ham bistiri goijjé de óile, hóde fójoror nomazor age age dini zone gusól gorí felibó. Dinor mazé goijjé de óile nomazor okto aibar age age maiyafua morotfua dini zonor uore gusól gorónnan zoruri. Hé gusól ibare gusóle jonabot buli hoó. Hétolla gusól zettún foijjonto no goré, hé maiyafua morotfua inore junubi buli hoó, junubi morotfua, junubi maiyafua en hoó ibare. Atfaina hotá. Hétolla gusóle jonabot, e nafak gar abostá ibar mazé gusól gorá ibar beci ehetemam asé. Ehetemam kiyán hoilé, foila cúrur mazé ibar torika óilde, maiyafua morotfua dini zone beci ehetiyator sáñte ham goríbo. Ehetiyat mani beci sai ham goríbo. Yián ki? Foila cúrur mazé maiyafuaye, maiyafuar ze ze zagar mazé cáhawot ókkol baijjé, baijjé, íinore sáf gorí dúi fela foribó. Éilla morotfuattúno sáf gorí ki gorí fela foribó? Dúi fela foribó. Córom zaga óite zere zere cáhawot baijjé bála gorí dúi fela foribó. Zene honókkan zagar mazé cáhawot bazir no táke. Sáñte sáñte hoóde gusólor agottú uggúa fecáf gorí loibó. Kiyá baáz ottór mazé gusólor agottú fecáf no goré dé óile fecáfor lanon córom zagar mazé cáhawot táai zagói. 1 gónta, adá gónta fore moto bair ó de endilla ói táke. Fecáf gorí féle dé óile íba kuara aá bon ói zagói de. Ítalla gusólor agottú hoóde fecáf gorí félaibó. Yián behétor munaseb. Yar fore zaiyóre nafak zaga zere zere naki cáhawot bicí boijje zaga ínoré cúndor gorí dúi felibó, áte dhoли dholiyóre. Honókkan zaga cúana no táke hón gorí dúi felibó. Héndilla matár sulor guijjar mazé faní foóñsaban goríyóre faníre dibó. Héndilla boñlor tol, héndilla nakor bútore, héndilla hanor súrakor mazé, hanor foñçar mazé yó faní foóñsaban goríyóre, én goríyóre ki goríbou? Gusólore goríbou. Zene sara bodónore ki goríbou? Dúi felaibóu. Kiyá gusólor mazé tinnán fóros. Ekkán fóros óilde kuli gorón. Galor mazé faní diyére gorgora gorón, kuli gorón, yían fóros. Dui lombor fóros óilde nakor mazé faní don. Nakor bútore faní don. Uzu gorí diyára dede uwá, índila gorí faní don. Yíano fóros. Tin lomboror mazé guñça gaare nok borabor honókkan zaga cúana no táke fán gorí dúi felón. Honókkan zaga no bíze de endilla no táke fán gorí dúi felón, yíano fóros. Étolla honóggua maincé gusól goijjé, gusól goijjé de éçe, janabotor gusól goijjé, górwari loi zorurot fura gorí baade gusól goijjé de éçe, honókkan zaga cúana tágiyoi, sul borabor, nok borabor cúana tágiyoi de óile íbar gusól sóhi no óibo. Ot faiyóne ziya, ítalla gusólore bicí cúndoijja gorí gorá foribó. Hétolla galor mazé tin motto faní di kuli gorón yían súnnot, ek motto don fóros. Endilla nakor mazé tin motto faní don yían súnnot, ek motto don fóros. Hétolla húlasa, galor mazé ek motto, nakor mazé ek motto, guñça gaare nok borabor cúana no táke fán gorí dúi felón, e tiníyan óilde fóros. Nakor mazé tin motto faní don, galor mazé tin motto faní diyóre bála gorí kuli gorí felón, guñça gaare tin motto faní diyóre bála gorí nok borabor honókkan zaga cúana no táke fán gorí dúi felón, étolla yían óilde fóros. Honókiyór gaa zodi nok borabor cúana táai zargói de óile, íbar gusól sóhi no óibo. Ot faiyóne diya. Híyar fore zaiyóre arekkán mosala óilde, honóggua maiyafua morotfua ratiya neitte de éçe ehétalam ói giyói. Íbattú gusól gorá foribó, gusól fóros ói giyói íbar uore. Yáto honóggua maiyafua morotfua támor abastar mazé suhúbot gorá sára, górwali loiyóre zorurot fura gorá sára, éduror mazé cáhawot aáigiyói, yáto maiyafuattú morotfuattú cáhawot aáigiyói. Dóro tuñí, Allah añárar inte hefazot gorouk, Facebook sór, YouTube sór, héçe najayes maiyafuain ókkol saiyó, tuáñr cáhawot aáigiyói. Étunor mazé tuáñr uore gusól fóros ói zaibói. Maiyafua ók, morotfua ók, gusól fóros ói zaibói. Héndilla nizor górwalire óileyó, yáto begana maiyafuare óileyó, tuñí summa diyó, yáto maiyafua uggúar gaar mazé baijjó, cáhawot aáigiyói. Éttor mazé yó gusól fóros ói zaibói. Arekkán mosala óilde, morotfuaye maiyafuar córom zagar mazé nizor córom zaga diyé, hoddúr diyé dé, ói súnnot goráiyore ziyán ekkán lali ekkán táke bana héddur diyé diya. Cáhawot nuaiyé. Cáhawot nuaiyé maiyafuar córom zagar mazé, íbare Arabir mazé, Urdur mazé hócfa buli hoó. E súnnot goráiyore zekkán niki morotfuaindóttu muúntu zekkán niki gusto loiyóre samsára ziyán niki zaga táke, matáinna, e matáinna yían dózi suarir moto ziyán asé yían dózi maiyafuar córom zagar mazé giyé goi de óile, tuáñttú maiyafua morotfuattú cáhawot ailé aiyók goi, nuailé nuaiyók goi, gusól fóros ói zaibói goi. Ín bicí maincé mosala ín nozané yá. Ke, eén buzé dé cáhawot ailé gusól fóros óibo dé, noóile noóibo, eén buzé, eén noó. Maiyafua morotfua loiyóre zorurot fura goijjé, 2, 4, 5 minet, cáhawot nuaiyé, híyar fore yó gusól fóros ói zaibói goi. Ot faiyóne hotá yá. Sáñte sáñte yíano yad rakó, hóde endilla zorurot fura goríyore, ekkuare ki hóde nomás dua noforíyore lamba ói fori tákon, háya corom sára fori tákon, gusól tusól nogoríyoré, dine din fúrai zargói, hóde éndilla gorón, yián óilde bicí monúicca ham, beborkoti ham. Hóde junubir góror madde rahámotor fírista nuaiyé, rahámotor fírista duré táke. Ze maiyafuain morotfuain zorurot fura goríyoré, gusól nogorí lamba ói fori táke góror madde, lamba lamba cómo. Nuás dúa noforí, hóde é góror madde rahámotor fírista nuaiyé. É mosala yiáno Adabe Mubacarotor madde 74 lombor fisthár madde leikké. É hísafe añára hás gorí nomásor bicí ehetemam goijjúm. Fañs ottó nomásor ehetemamor sáñte ada goijjúm. Sáñte sáñte nomásor zorurot fura gorí baade nomásor októ aibár age age añára sáf ói zaiyum boi, gusól goríyoré fak sáf ói zaiyum boi. Deri cómot zodi endilla nafak gale táai zagói de óile, yián óilde monúicca ham, beborkoti ham. Héndilla góror madde rahámotor fírista duré táke, añáttun en hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah añáráre mosala iínoré zaniyoré fúniyoré amólor madde anít faribálla, ziín añáráttu fottí din lager, iínoré zaniyoré fúniyoré amólor madde anít faribálla Allah añára beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.